Cześć Rojbry w kolejnym Gimplogu. A! Nie! Bo Gimplogi to u Gimpera. To w moich urojeniach? Nie. To u Roja. W mojej tubie? Nie. To u Roka. Tak też, więc mamy 18 luty. O ile dobrze popatrzyłem w kalendarz w komputerze. Mamy godzinę w 4:30 się zbliża. Patrzę sobie przez okno. Słońce jeszcze nie zachodzi. To jest właśnie fajne, że już jest 10-15 po 5 i jeszcze jest w miarę jasno. I już nie jest zimno. Już jest w południe, po południu bywa nawet już po 10, 12, 15 stopni. Przynajmniej tutaj u nas, na Śląsku, Górnym Śląsku. I jest fajnie, ja się cieszę. Ja wolę jak jest ciepło i jak długo jest jasno, niż jak jest zima i zanim człowiek wyjdzie, to się musi oblec w te tam galoty, spodnioki, kalesony, fuzekle, drugie fuzekle, zoki, szczewiki, koc, deka, pałatka, kapuca, nie wiem, spadochron, wór pokutny i dopiero wyjść, żeby nie zamarznąć. No a tego tutaj właśnie nie potrzeba, można zarzucić jakąś tam bluzę, kurtałkę i sobie można iść i jest fajnie, i człowiek się nie przeziębi, nie zmarznie, potem jest ten taki szok termiczny, że człowiek jak wyjdzie w zimę, to potem wraca z domu i jest cały zmarznięty, dostaje potem jakiegoś zapalenia płuc, innej cholery, żółtaczki. W ogóle jak patrzę na siebie w tej kamerce tutaj, czy w tym to strasznie blady jestem. Nie wiem, czy to kwestia oświetlenia, czy tak po prostu, no ale nieistotne. Nie wiem, tak stwierdziłem, że się powiem coś znowu, bo strasznie dawno nie pokazywałem swojego ryja, a jak ostatnio go pokazałem, to się ludziom podobało. No to pokazuję. O, jest ryj mój, no. Ale cóż, no fajnie jest. Środek właśnie pogoda i świeci właśnie, nomen omen słoneczko i że już jest tak całkiem fajnie. Chociaż ci jeszcze najbardziej wytrwali, przeważnie ci co jeżdżą na nartach albo uprawiają jakieś sporty zimowe, oni chyba by chcieli, sadyści, obrzydliwi, żeby śnieg jeszcze spadł, żeby było zimno. No ale myślę, że każdy taki rozsądny człowiek jednak już chce, żeby było ciepło niż zimno, bo jak trzeba wstać w 6:30 rano i jest ciemno jak w pupie, a wraca się z szkoły czy z roboty o 4, 5 i dalej jest ciemno. No a nie żyjemy w Norwegii, żeby z kuli samego klimatu popadać w depresję, a tamte jeszcze wynika z tego, że tam jest alkohol strasznie reglamentowany. Tam rzekomo w ogóle to sklep jest z alkoholem czynny, nieczynny w sobotę i w niedzielę na powierzchnię tak jakby u nas jednego województwa. Nie wiem ile w tym prawdy, to słyszałem tam z opowiadań ludzi, którzy mieszkali tam, w Skandynawii generalnie, w Norwegii, w Szwecji. Ale wyobrażacie to sobie? Ja pierdzielę, przychodzi sobota, niedziela, człowiek chce się napić już nie alkoholu nawet, nie? Piwa choćby, no dupa, no nie napijesz się. A oprócz tego jeszcze nie ma alkoholów wysokoprocentowych, tak więc myślę, że wy czegoś mocniejszego niż 30% tam nie oświadczymy. No, kraje bogate i rzekomo piękne i cywilizowane, ale jak widać to nie bardzo by szło. Coś w temacie gier by wypadało było powiedzieć, w końcu kanał o grach głównie, nie? No ale kurde, w temacie gier jest lipa, straszna. Jest zastój i jest nuda. Dostałem od CD-ów klucz do takiej karcianki, planszówki, karcianki, nie wiem, będę to na tubę coś z tego zrobię, chociaż ja w życiu w takie gry nie grałem, to zawsze będą ludzie czepiać, że generalnie unsub, nie umiesz. No. Tak jak było przy StarCrafcie, człowiek chciał kulturalnie sobie pograć, to oczywiście wiadomo jak to jest ze StarCraftem. Ze StarCraftem każdy, kto się tylko pojawi na YouTubie, jest zawodowcem od razu od niego. I jak na przykład chcę w StarCrafta zagrać ja, no to ja nie mam prawa w niego zagrać, bo ja nie umiem, no rozumiesz? Nie umiesz, to co się bierasz za to ciulu? No a ja my zgrzeszyliśmy strasznie z Agą i zagraliśmy i nam się podobało, no ale kurde zbrodnia, nie możemy grać, bo nam nie idzie, bo kurde sixpool, tenpool, twoja stara, no nie umiesz.
No i co poradzić, no ale będziemy dalej grać, bo nam się dalej podoba, no nikomu nie każę tego oglądać, ale stwierdziłem, że jak już gram w coś, co jest dla nas nowe, bo nie graliśmy nigdy wcześniej w StarCrafta, a to mimo wszystko nie jest tak, że człowiek od razu jak tylko zaczyna grać, to już jest profesjonalistą. Poważnie, nie jest tak. No to, że się tym podzielę. No i się podzieliłem, no i tyle. No. Co jeszcze? Polityka. Nie, to o Majdanie nie będziemy, bo to widać co się dzieje. Jeden burdel, pogodowo było, w grach zastój. O właśnie, jak już jesteśmy taki zaawansowany okres czasu po premierze PlayStationa 4 i Xboxa, a ja tak myślałem przed premierą, że będzie tak, że jak już to wyjdzie i zaczną na to wychodzić gry, to że tak będzie hype jakiś, że ja sobie zrobię, że się będę jarał i że będę sobie chciał kupić, no ale nie chcę. Nie interesuje mnie to praktycznie w ogóle. I te gry, które na to wychodzą, też póki co nie ma takich, które mnie do tego przekonały jakoś. Jak ktoś z was, nie palcem, jak Łukasz Piroskiego. 1, 2, 3. No. Jeżeli ty, widzu potencjalny, mężczyzno, kobieto, kupiłeś sobie jedną z tych nowych konsol nowej generacji i masz ją, to możesz napisać pod spodem w komentarzach, jakie są twoje wrażenia. Czy to jest fajne, czy to się opłacało wydać te ciężko zarobione, czy tam ukradzione pieniądze. Ja jestem ciekaw, nie mam, a chciałbym wiedzieć, może sobie kiedyś kupię. Będzie mnie stać, będą tańsze, zachęcą mnie grami swoimi. Tyle. Dobra, to żeby was przesadnie długo idzie jakaś kobita z listami, ale to nie listonosz. Ciekawe. Żeby was nie zamęczać za długo moim ryjem, to było na dzisiaj takie tam pipcenie fleków, fanzolenie. Polecam, można tam w opisie zawsze jest podany Facebook, Valerio książka, jest strona do live'ów jedna, ta od Game Kretsa, który praktycznie od dłuższego czasu tak se działa, ale coś tam działa, Twitcha. Robię na obu. To na Facebooku przeważnie informuję, nie przeważnie, zawsze informuję, że coś, ładny zachód słońca, ale jest w ogóle. Informuję, że coś się będzie działo. Jeszcze sobie Twittera założyłem jakiś czas temu, to też wam podam link. Tam w tej wiadomości od Google'a Plus to się dodaje. I co? Tymczasem czekamy na wiosnę. Dziękuję. Trzymcie się, owcie się, pyrst.